Boses Tagabos, Tingog Ganbanwaan, Tingog Ganbanwaan, digdi sa DCGB. Maray na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paradangog sa bilog na Kabikolan. Lunes na naman ngunyan, Fetsa 14 kan bulan na Marso taon 2022. Kami po minapaabot nin pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyedad asin familia kasabay ang pagpagiramdam na sa paghampang niya to kaining kaaldawon asin kan semana. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan na naman tabi. Primero naglalaom na yaom po. Nagiriba-iba lamang kita. Kamong mga taga-Ligaspi. Good morning kay Eric Rubio, Kabayan. Dyan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Sentro kan Ligaspi ang tabi sa yaon dyan sa PNR site. Marhay na aga. Digdi sa satuyang kataning na barangay an Rizal, Budaan, Binanwahan. Pati naman po siyempre dyan sa gabos na taga-dapdap. Marhay na aldaw man. Dyan sa Oro site, pati dyan sa Saudan kan Ligaspi. Albay District kay Kasag dyan sa Merkado kan Albay. Kumusta sa familia? Dr. Philip Roa, magandang umaga kay Doc Philip. Sa tuyang amigo na bihasa, dalubhasa po sa mga helang sa dungo, talinga, budaalunan. Yan. Dr. Philip Roa is the name. Tabi, good morning Doc Philip. Ha? Mabuhay kayo and keep safe. Huha! Sa gabos man tabing taga-daraga, mabuhay ka mo. Diyan sa Saud, kumusta na dyan? Si konday ko na nahihiling, si Diego na Misolas. Maray na aga tabi sa imo, Diego. Siyempre kay Alcalde Vic na Perete. Good morning, sir. Buda sa sayang katandeman dyan sa Sanggunian Bayan. BC Alcalde John G. House yan. Si barkada pala na Alex Nakumia. Sir Alex, good morning dyan sa MDRRMO Daraga. Kumusta na lamang Sir Lex? One time ma-drop by ako dyan sa imong opisina. Kape-kape lamang kita Sir Alex. Ano tabi ha? Long time no see. Sir Ato Lim, good morning. Igo kitang tukaron dyan na istorya. Ipaabot niya to kay Alcalde Vic Perete na ini ha. Diyan sa Daraga. Kumusta ka mo tabi sa Petron Top Gas Gasol? Mabuhay ka mo dyan. Sa gabos na tabi na nag-antabay sa probinsya nin Albay maging sa panlain-lain na lugar po na pinag-abot kan DCGB sa radyo sa AM band sa laog kan Region 5 imaging sa luwas kan Bicolandia. Marhay na aga tingog kan Banuan sagkod kitang alas 10:30 katuwang sa luwas. Pading Jomar, kumparing Jim, Pading Al, si Luens, Buda si Ands, sa Manibela si Henry de Boy Mata. And sa technical control, no other than the big man himself, the Chief Tech, Ramir Bonjing Tanay in the house. Ang sa kuyang co-pilot. Sa newsroom, siyempre, sa muyang malalauman daing iba, no other than the man with an eagle eye, pag-abot po sa gabos na mga bareta na dapat niya itong masabutan, buda maintindihan, sumada lokal,
pati na po national, international news manager Mardela daing iba. Si Angel na Mustasa sa production center. Sa IT, yaon diyan, nasamuya man na pag-iriba si Tricia, buda si Richard. Sindaman po ang minapalusot kan broadcast me online, worldwide, sa internet, DCGB News Online. Buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Iyan tabi sertifikado pogi yak soltero garantisado. Ang sa kuyang numero de telepono 0961 759-0888. That's 0961-759-0888. Sa Smart Buda sa Globe 0926-0156-020. Good morning Pilipinas. So nakaarantabay-tabi dyan sa samuyang broadcast sa internet. Marhay na aga po hali sa Pilipinas Maki-share ka na sa tuyang broadcast man dyan, tanganing dakol po. So mapaabutan taning informasyon saan man na parte po kan kinaban. Sabi ni Sir Alex Nakumiya, kaawat man, good morning. Iyo tabi sir, ma-surprise attack na sana ako dyan tabi sa imo sa indong headquarter sa gayunong baga dyan, lalo pagkahapon na siguro dyan sa puon kan kahoy, mapuro presko. Pagkatapos, maoro abante kita duman sa residensya ni Sir Ato Lim kan Petron Tap Gas Gasul. O dyan sa nabagan harong ka ni Sir Ato. Iyan na kalye, Sir Alex, na natutumbukan sa indong opisina facing Legazpi. Panduang harong, yan. So may halangkawon dyan na kudal na konkreto. Yaon si Sir Ato na Lim, maray na aga. Present da sinda dyan, maski rain, mauran-uran. Maray na aga tabi, 2787. Talking about Daragatabi, ipaabutan na ini dyan sa hepekan public safety. Sino nga na ito so chief din kan public safety? Si Sir Nahakob, tama ba? Ay, hindi sana. Basta so nakauron ta na ito last several months ago. Kani pinagpresentar niya to, iyan na sitwasyon baga dyan papalaog sa na nga ning eskwelahan, sukataning kan Jollibee, sa likod kan Jollibee. So, dyan sa may Bicol University baga, dyan sa may Saod. National High School yan, Daraga National High School, tama So, problema dyan sa double parking. Inasikasuan ka ito several months ago, kaya lang ningas ko gune ang pag-implementar kan sistema. Makiriparo man tabi dyan sa public safety office, buda sa barangay na nakakasakop ka iyan, pwede man siguro magtugot dyan nin parking one side sa naman. Taigwag baga dyan mga establishmento din negosyo, igwa dyan ng oficinas, igwa dyan ng bodega nga ni gayo diyan, nahiling ko dyan. And valido man sa indang kahagadan, Mayor Vic tabi, kung nakaantabay dyan sa mga tao ni Mayor Vic. Pakipaabot na ini kay Mayor Vic na Perete, nakaipuan siguro, masustinira na yan dyan, ang pagmantinir kan single o kaya one side parking sana. Iyan na palaog dyan sa ining Daraga National High School Abutan naman ko tayo ini pagparailibar pa sa alkalde igonin mas gulpi pang responsibilidad, asin mas mahiwas na dapat na asikasuhon over and above sa mga simpleng problemang ini dyan sa Daraga. Kundi dahil na susustiniran kan mga yaon dyan na dapat na magpadagos kaan. Napakarahin ang kaito
It is a busy connecting road. Imagine, Daraga National High School yan. Igwa dyanin mag-inibong na establishmentos, privados, gabos, may bodega pa dyan, buda sumapalaog sa Daraga National High School, maluwas. Konpermian dyan tabi na igwa ning double parking. Paano na an free flow man kan traffic tabi dyan, ha? O so, sana po maipakuan iyan dyan sa mga tauhan ta kaya nga ni baga igwanin mga ipinagdesignar dyan an opisina kan alkalde si Mayor Vic tanganing ang trabaho maasikaso man tabi. Dahil na magparaabot pa sa level kan alkalde ang simpleng mga araw ka na double parking pag-clear kan mga interior roads daan, mga connecting roads ta igwa panin mas hararom buda mas mahiwas pang pinag-iisip man buda pinag-asikaso ang alkalde. Kaya nga ni ibinugtak dyan ang mga department heads na igwa ni nagkakandigong jurisdiction kaan buda responsibilidad trabaho naman po nindo yan, ha? Dyan, no? Si in charge dyan tabi tibaad makuha ni Luwens dyan sa Daraga mabultadahan giraray so sa public safety office gayo dyan so traffic public safety office dyan sa kuan sa Daraga mapaasikaso na masustiniran tanganing day pabalik-balik ang problema maray na agad tabi kuan Pading Noel Manalo gari padi permi kang nagpark duman sa may community college kan Daraga nag-ano ka dyan permi pwede man daw ako mag-iba. Maray na agatabi sa imo kumpadreng Noel Manalo. Day ako ma-asigurar sa imo kung pwede ta kang iiba duman ta ako nausipan man sana. Buda na hiling ko talaga so sitwasyon dyan. Pinag-check niya to. Nag-parking man ako one time. Double parking man kadakol. Pading Noel. Dyan sa Daraga, please, So, inkargado dyan, Luwens, baka ma-monitor mo ini. Pakipaabot, kung ma-interview ta lamang. Kung tama, if my memory serves me right, igwa na gayud kaanin pinaghurunan so lokal na so barangay dyan, buda so PSO yata ito o so lokal na gobyerno kan Daraga na masettle na yan once and for all na kung talagang dai malilikayan na kaipuhan magparking dyan, idesignar one side sa nao kaya ining susaibong sa nagayod kung sa wala o sa tuo sa ng parking area in order for the road to be accessible. Magkaigwa po ni na free flow sa na kan trafiko ta dipisil kung iyang po tabi nakaklag gano na babarahan ang lugar paano na yan dyan nga ni gayon nagharalat sa ibang mga pasaheros buda sa mga nagsasaod dyan minaparada kan vehikulos o kung daing magmamantinir dyan paano na permi yan na mapiot tabi dyan napapastidyo man so igwa dyanin mga pwesto na they deserve also to be protected and to be served upon kan gobyerno tabi sabi ni Pading Noel uloko naman iyo talaga padi tawara naman kaya pwede parkingan dyan sa Daraga taduman sa may munisipyo may bayad 50 pesos iyo baga tabi pa din kundi i-regulate iyan tabi iyan na ang lugar na andyan sa may Daraga Community College Daraga National High School dipisil kung arog kayan ang sitwasyon nasolusyonan ka ito kundi daita sabot kung ano nangyari tamala mo yan nagbutwa na naman ang sitwasyon na yan dyan sa Daraga please lang tabi so dyan sa public safety office kung mariparo naman andyan pasustiniran kung day man yung sa barangay na nakakasakop kayan Ano tatabon jing pwede na tayo mag time check tanganing mailaw na yan
budan mga hanap buhay. Maray na agad yan sa Karamuran, Catanduanes, sa sakuyang mga kababayan sa lupa kung tinubuan. Ang lugar ni Senyor San Juan, dyan sa Catanduanes, Karamuran, Catanduanes, maray na aga kay kising na tuyor. Buda sa sakuyang mga sadiring tao dyan, si Chaning, Choleo, Cha Karay, Cha Mina, si Maymina, si Paibelen. Gabos ka mo dyan, tabi. Si Bilain. Si Kuya Oben, gabos ka mo dyan, ha? Good morning dyan sa mga taga Karamuran, Catanduanes. Oras Pilipinas, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. It's Big March Madness at LCC Supermarket on March 10 to 16. Shop your best picks and enjoy fantastic offers like buy 350 worth of Bounty Whole Chicken, free Datu Puti Soy Sauce 350 ml. Save 17.40 pesos. Buy 3 take 1 CDO Carne Norte 150 grams for only 78.75 pesos. Save 26.25 pesos. Buy today's mixed fruit 836 grams, free today's mixed fruit 439 grams for only 80.60 pesos. Save 59.50 pesos. Buy 2 Cream Silk Hair Fall Defense Green 350 ml for only 373.80 pesos. Save 106.20 pesos. Buy Ariel Laundry Powder Sunrise Fresh 680 grams, free 2 Downy Sunrise Fresh Tripid 69 ml for only 105 pesos. Save 26.50 pesos and many more. Come and shop to the newly opened LCC Express Mart Tagas Daraga. Opens from 7 a.m. to 8 p.m. daily. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for Big March Madness on March 10 to 16. Please like and follow LCC Express Mart official Facebook and Instagram page for more promo updates.
Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tadapula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Sa pagitan, gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkalapit na magkahiwalay ang kahapon at bukas. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Ang nasa pagitan, laging nasa pagitan. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Nakita mo si X. Pero wala kang naramdaman. Beer call it with tropa yan. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Si Vice Lumbrix nagman sa Albay #1 na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Lumbrix nagman abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Lumbrix Edsel Grex Lagman, sa puso mi siya #1. Basta lagman, tulos pinatapang, si Vice Grex Lagman. Tataglagman, taglagman, taglagman, si Vice Grex Lagman.
Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda kita, tinda kadamay ka, mga problema sa indang rinis tulba. Jam the F sana, aprobado ka, sertisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisikat tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pamanito, laumong nindo, mahal ang serbisyo. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte, bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed
committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing. Good morning kay Madam Ana Marie Sarte Onghoko. Good morning, Madam. She's watching sa DCGB News Online. Thank you so much, Madam Ana Marie, dyan sa Mang Inasal. Good morning. Regards sa familia. Kay Alvin Lumerio. Bati tamanda tabi si Anita Lumerio. Nagdangog dyan sa Baldo 1, Anislag, Daraga Albay. Good morning sa mga taga Baldo 1. Diyan sa Anislag, Daraga Albay. Kay Cherry Car Borja, maray na aga mantabi. Good morning, ma'am. Buda kay Saturnino Barcenas. Maray na aga kay Sir Jason Puyo II. Good morning, Sir Jason. Mabuhay katabi. May tada pa kaso turutalinga. Ang pamahaw mo niya ni Sir Jason, ni Papa Jason na Puyo II. So turutalinga bagang pigsaw-saw sa kape na mainit-init pa. Ano? Day mo lang masyadong ikasaw-saw ning haloy sa kape, tatibad kon maulso, magulpi man, mawalat so turutalinga. Sir Jason, maray na agatabi sa imo. Buda kay Maricel Basaysay Arcuero. Good morning tabi, ha? Yan, ang sa tuyang paradangog sa kaya nagpaabot man ning mensahe sa DCGB News Online. Kay Kising, maray na agad dyan sa Karamuran. Kising, luto na so kinunot na pating. So iho baga so hoben pang pating. Patanaaman daw ako kaan Kising kung makaabot ako dyan sa Karamuran, ha? So maharang-harang baga na nagkakagat ning diit ang alsum kan natural na suka. Yan. Kising, nagdadangog ka pa dyan. Taan pangudtuhan niya ngunyanda. So pigluluto niya. So iyan na kinunot na pagi akisi na aning pating, ha? Kising, siram sa nakaan. Patanaon mo lamang ako kung makaabot ako dyan, Kising, sa Karamuran, ha? Sige, diretso kita kan istorya. Nasa linya ang primerong bungkaras si Pading Jimmy. Pading Jim, maray na gagawad na. Naputol si Pading Jimmy. Pildita na dyan tatabunjing. Go ahead, Padi. Hello, Breg. Go ahead, Padi. Yes, maray na agad-tabi, Padi. Yaong kita mo niya digdi sa Banwaan ka na Piodoran. Dahilan sa covered court ka na Piodoran. Dahilan sa digdi, Madam, good morning. Si Madam Eve Graida, board. Excuse, malay po kita si... Yaong kita mo niya digdi tabi, Padi, sa covered court sa Banwaan ka na Piodoran. Teritoryo ni Mayor Alan Arandia. Dahil ta digdi naka-schedule mo niyan ang medical mission, mga serbisyo sa salud kana provincial government. Bigalat mo niyan digdi sa grupo ni Gobernador Al Francis Pizarra. Yaw natural na inot na digdi si board member Dante Arandia, board member Iba Ribaya, napapalaban na ni si board member Iba Ribaya sa pagtisikaptan mga mata. Madam Iba Graida, yaw na digdi minabot
gulping tao ini tabi pa de, rebo ini. Ano Talaga. ini covered court, pati sa luwas. Igwa pang mga nag-arabot mo niyan. Yaw digdi si board member Dante Arandia, ta ramon ta kon na na mga serbisyo na hatod mo niyan kan provincial government asin kung maghapon ni board. Good morning. Na sa ibong na din niya po si Pio Sangkor sa DCGB. Good morning, Pio. Yes, good morning Tabi, kinatawan Dante. Good morning sa mga taga-panood kan DCGB. Yung palang digdi si Jimmy, nagmo-monitor ka na sitwasyon digdi sa Samuel sa Piuduran. Tama ito sa sinabi niya, dakulo ng tao. Kasi ini baga ginigibo ini kan provincial government taon-taon. Ngunyan, nagkaigwa kita nin pandemya, 2 taon dahil kita nakapag-medical mission. Kaya ngunyan na medyo maluwag na ang satuyang probinsya. Kaya kami na ngunyan ang nakasunod. Ali na kaming Libon, Ligaw, Uwas, and ang iba pa, mabalik pa naman, may mga nagre-request pa. Para mo ini, matatapos na mag-aini sa 24, sa election day na. Okay. So, kaya, sasamantalaw na muna niya mo ini, makatabang na muna tayo ining mga tao siguro dahil nakapagbisita sa side ng mga doktor. Kaya pagkakataon namin kompleto po ini tabi Pio. Opo. Yaon digdi ang dental, yaon digdi ang sa mata, yaon digdi sa gabos. Yaon may veterinary kami digdi, asin so agriculture yaon man digdi. So PSWDO, iyon nagtatawakan mga wheelchair. Dakulon, kompleto po ini. Opo, kinatawan Dante, sir, good morning. Kumusta ano ang pagmati Tabi nindo ika bilang parte kang provincial government and sa pamamayon ni Gobernador Bitsara na ang serbisyo kan gobyerno uyan Tabi na ihatod ta direkta sa tao. Go ahead Tabi. Aram mo sa paghiling ko sa mga kadakulo na dinumanan niya mo halos perming dakulo ng mga tao, gustong sabihin na namamatiyan maninda kung ano ang serbisyo kan provincial government. Ang provincial government maganda dakulon ang mga ginibuhan, lalong-lalo na ini provincial hospital niya mo na yaw na hindi sa Ligaw. Dakulawon po ini, 4-story building ini, 7 hectares, dakulawon maray. O komplituhon po ini kan sa tuyang gobernador para so may mga helang, pwede na digdi, dahil na sila magduman sa Manila, taro pa ini sa mga legasiya niya na kung pag-graduaron si raw siya, di tatapuso niya ini, pero ini legasiya na iwawalat niya digdi sa probinsya ni Albay, sa dahilan naman siya magamadalagan otro. Last na ining pagdalagan niya bilang gobernador, kaya sabi niya, igwa mambasang legasiya na marurumduman siya na may ginibuhat siya dito sa probinsya kan Albay bilang gobernador. Di sige Tabi, kinatawan Dante sir, kung igwa ka man na gustong ipaabot bilang provincial board member 3rd district, go ahead Tabi. Salamat Tabi Pio, ang paabot ko lang siguro, basta ang provincial government sa pamamayukan sa muyang governor, sa tuyang governor, si Governor Francis Pichara, asin si Vice Governor Edsel Grex Lagman, saka mga sanggunian palalawigan, nagkasaro po kami. Maski po kami nagdilibatihan sa sanggunian, pero pag-abot ng oras, kabus po na mga tama na sabi nga niya mo, basta na day na mo na so karitila sa kabayo, kami po mina-approve. Pero kung mamumo na ang karitela sa kabayo, asahan niyo po na si Board Member Dante Arandia, di man po dyan ma-approve. Delikado yan. Opo, sige Tabi, salamat. Thank you Tabi sa DCGB asin sa mo Tabi Pio. Thank you so much. Okay, siya Tabi pa din, si Board Member Dante Arandia. Si Governor, maabot pa din eh? Maabot. So, yan, patidig di sa luwas, nagpipirila na, nagbubugtak na kinramada. Talagang patunay ni kaipuhan kan tao ang serbisyong manungod sa manibayba, serbisyo sosyal, medikal, darangon yan sa roka na provincial government, digdi sa Banuan kan Piuduran ngunya na pagkaldaw. Kumpadre Jimmy, pinagkuan yan, talagang perning blockbuster anta na mo monitor taman yan. Iyan na Costa, kaso nakaaging aldaw dyan sinda sa may Katburawan, buda sa iba pang mga lugar. Talagang tama so pahayag ni Gobernador Bitsara na gulpi ang kumbaga demand kan tawo
na ang serbisyo ngan idiretso kaya arukan an volume kan minapasiring dyan kada bes na naghatod nin package na serbisyo ang provincial government sa Gobernador Bichara. Tabi pa deta, aros libre, bulong, check up, tapos libre, operation tuli, igwa. Si Mayor, ala na rin diya nga sa mga nasa opisina, pigtuktukan ka sa bago. Niyo. So, nasa department, mga departamento local digdi, so dahil pa ngayon dyan tuli, bumaba na. Yan. Bumaba na sa covered court. Okay, so yan tabi pa din. Sige. Sa to yung madagdag na informasyon, si board member Ibaribaya, yaon man, napapalaban na sa pagsisikap ng mga mata. May board member Dante Arandia, Mayor Alan Arandia, gikan digdi sa Piyudoran, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat kumpareng Jim sa pagtutugay-gay dyan sa dagos-dagos na package serbisyo na ipigatao kang provincial government. Yaon sindag mo niyan dyan sa Piyudoran Covered Court. So nagdadangog tabi dyan sa Piyudoran. Dakul kita dyan in para antabay. Pasiring na kamo dyan sa Piyudoran. Mga serbisyos po. Medical, dental. So aki dyan na mga day pa nabubunyigan. Patuli tabi ha. Available yan dyan. Buda iba pa, mga wheelchairs. Yan po dyan. Nasa linya man si Ands. Good morning. Go ahead na Ands. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, posibleng maapektaran man giraray sa mga maabot na bulan ang singilin kuryente sa probinsya kan Albay daraman kan padagos na pag-alintuto kan presyo in mga produktong petrolyo. Ini ang napag-araman kan DCGV News na informasyon gikan sa Albay Power Energy Corporation o APEC sa paagi kan tagapagtaram na si Pat Gutierrez. Susug sa opisina, talagang gabos sa sektor ngunyan na apektaran kan siring na sitwasyon kaya posible na pati ang singil sa kuryente makasabay man. Ini sa rason na nakadepende man sinda sa presyong pagtatao kan planta o generator na iyong nagsusupply sa indakan kuryente. In kaso man daw na magkaigwanin paglangkaw sa indang supplier, posibleng mag-adjust man ang probinsya kan Albay sa siring na bagay. Alagad sa ngunyan, di pa man sinda nin eksaktong petsa o kaya detalyes kuno arin magkakaigwanin paglangkaw man sa giraray kan presyo kan kuryente sa probinsya kan Albay. Kung mabalikan pa ka nakalihis na bulan, enot nang naglangkaw ang residential rate as in ang commercial rate dito sa tuyang kapalibutan. Yung tabi sa PO ang informasyon man, Ans Galero, DCGB. Rinabasa ko na ito ha, kaso nakaagi pang aldaw sa Facebook ha, na malangkaw sindang presyo. Nakaagi pang simana, nailuwas na po yan tabi. Maray na aga man dyan sa 1st District Albay. Pading Jomar, good morning, go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Kick-off ngunyan kan pagbabakuna sa mga 5 years old to 11 years old digdi sa syudad kan Tabaco. And ang pagbabakuna pinagigibo digdi sa Nature Park Hiraya Manawari po nining alas 8 ng aga sudod alas 3 pagkahapon. Sinabi ni Dr. Joaquin Guillermo, ang saro sa mga enkargadong doktor digdi sa Hiraya Manawari sa syudad ng Tabaco na target ninda na makabakuna nin mga 1,000 mga kaakian ngunya na aldaw. Ang problema sa natatagaro manaro-saro pa pero ginatos naman ang anong tabi pa yes. Kaya lang may manaro-saro nag-aarabot pa sana. Anyway magapon man ini dahilan sa paminsan-minsan na pagpulos kan makusog na uran. Susog kay Guillermo na pinag-require ninda ang mga barangay na magsumitir nin 20 hanggang 25 mga kaakian na mapabakunahan ngunya na daw. Apuera kay ni oras na matapos na ining kick-off, maburo barangay man ang City Health Unit para magbakuna sa mga kaakian. Pinagkumpirmar ni Dr. Guillermo na 90% kan mga magurang na sa idang kinahuron sa mga barangay ang pabor na mapabakunahan ang sa idang mga aki. And nagkapirasa na ang nagduduwa-duwa dahilan kay itong sa mga nagkakabarasaman sa Facebook. Sa iyang sinabi o nagtutubot si Dr. Guillermo na magiging matrayumpo ini asin magpapadagos ang
pagbabakuna sa mga kakian, sa mga masunodal daw. Ang gamit na bakuna ngunyan tabi pa di Pfizer. Yan. Para sa mga kakian, nahababa ang dosage, iba ang label. Yes. Para dahil makasalakduman sa bakuna kan mga adult. Pero sa ngunyan, exclusive sa 5 to 11 years old ang digdi sa Iraya Manawari. 0.2 millimeter o milliliter Yan. sa nakang Pfizer ang gamit digdi sa mga aking ini. Mientras tanto, ang lokal na gobyerno kan tabako, suporta daw na marahay digdi dahil ta may sarong ice cream stall digdi, bayadin kan local government, libre sa mga aki. Wow. Sumapay. Magdulok sa nasinda digdi. Kuasa ng kuang. Sumapay-iniksyon. Nagdulok ako. Ay ako, pwede man sa bakong aki. Sabi kang batsay, sir, emperador sa imo. Di kita. Man, ice cream na may flavor na emperador. Dahil ka na nga yan, diserta para sa mga aki ni. Diyan na banggi nga yan, emperador kita. Sige. Apuera ka iyan, su grupo kang mason, aniun man, may provide man sindang pigapod nindang loot bag. Loot bag, yan. Ang laog kay ni mga tsokolate, mga dulce. Para sa mga aki na mapabakuna. Para sa mga aki. Yan. Talagang children's park ang dating pa de. Gayon. Kamaging sa mga empleyado kan mga kangarisyo, sa mga nagbabarakuna, may mga, ang iba nagpaka-costume na mga sa aki. May mga turban, na garungaya rabbit, kung ano-ano. Magayon na magayon. Uni pan sarong pakonsuelo dikti, kaulay ko pa sana si Mayor Crisel Akman Luistro. So mga magurang, habang nasa linya sa indang mga aki, libre ang pigapod na pampering, magpamanicure, pedicure, magpagunting. Dumang ka pa libre sinda. Dahil pa di ki-makeup, papamake-up ko tako. So maro mo palinigan mo. Buda subutis. Iyo ba na di? Dahil sa nangurubang kan sapatos na mamamarong. Saro iyan pa di sa mga magayon na. Actually, may video akong upload. Ang problema dahil nagkaka-upload. Yan. So, magayon ko pa di sa video. Tanahiling mismo sa aktual na pigtuturudok sa mga aki na i-review yung pa. Nag-arapir pa. Yan. So, magayon. Aki, baga, pakatudok Yaw na sukasunod na amigo. Nagsasabatan na doon, may paapir-apir pa. Bako sindang so itong sunag ngungoy-ngoy na tarakoton. Iba! Nag-enjoy sa mga aki. Nag-enjoy. Bako, mga ano sinda, talaga enjoy sinda habang pigtuturudok. Yan, igwaman kita digding na hiling na sumanga madre. So hali ini duman sa youth center sa Syudad Cantabaco. Dumanata di sa Barangay San Vicente. Dinarara naman di sa mga aki na ataman ninda duman. Big pabarakuna na pa di. Magayon ang atmosfera digdi, maukuman mga aki. Digdi sa medyo nagarayo una ko ma-report pero digdi sa piktambayan ko may mga nagaralat pa digdi may mga number na pikta tao madulok na lang sila duman and sinabi ni Doc Joaquin Guillermo na duman sa mga madirigdi pa pasigurohon lang na may dara silang birth certificate kan aki kung bakong magurang ang kay Riba halimbawa guardian, umagad sa nakisertifikasyon sa barangay captain na siya talagang guardian kayan, tangani na makakwalify sinda sa mga babakunahan. Roger, sige. 1,500 ang uminabot na bakuna para sa mga aki, pero dahil maninipigla o man na maubos ko niyan, dahil lang sa roman sa ang vaccination center para sa kick-off, kaya ang mga dadarahon na hindi sa puro barangay tabi parikyo. Kopya. Yang report, Jomar Bion, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa report dyan sa gabos na taga-Tabaco. Nadadangog kita dyan sa 106.9 WGB-FM. Naka-on-air kita dyan. So, mga magurang darahanan sa indong aki. Yan, sa Tabaco ha. Dyan sa City Hall. Maghapot-apot hain so painiksyonan kan mga aki. Bakuna, yaon sila dyan tabi ha, sa Tabaco. Sige.
Kising, sabi kan sarong nagdadangog, painggit ka man da, sisiraman kan luto mo. Kising, painggit ka rin sa ulam mo, mas masiram ang pigluluto ko. Pasa-pasa may tausi with matching spring onion. May sili, Kuya Pio. Duman manggiraray ko kay Kising. No? Kising, good morning. Sabi ni Kising, iyo nga ya, daing problema. Basta so kinunot Kising na medyo mamaraha, bakong sumay sabaw-sabaw. Taod-taod na ni Bapa, pakaliis kan mga pagiromdom. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Sungaria, Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortaba. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaho na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado na mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuyang mahatutin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. The best promo, big time ang premyo, year 2. Grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan TV Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Best Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Best Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Best Cafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anain, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas sa alas 10:05.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Naniniwala si Presidente Rodrigo Duterte na iuwalat niyang makusog ang Fuerzas Armadas kan Pilipinas, siring sa enot niyang pangako sa mga Pinoy. Sa iyang sinabi na nahihiling man kan publiko ang mga lakdang na ginigibo kan administrasyon para sa modernisasyon kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Ang sa iyang tinawanin punto, iyo ang pagdoble kan gobyerno sa budget kan mga ini, pagbakal nin mga air assets, siring man, doble na ang sweldo kan mga pulis asin soldados. Idinagdag pa man Duterte na tinauan pa niya nin armas ang mga pulis asin mga soldados mantang igwaman nin mga jet planes sa nasyon siring man igwa pang mga maabot. Yan ang pang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kong Joey Sudikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibok at mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako?
Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Bahid-bahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, makapitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Ligas-Bañas, padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara, tunay na lider na may pagkamuot at ambisyon na mapadagos ng pag-asenso kan sa buong syudad. Sa dati sa nakita, Geraldine Rosal, siya mapadagos ng pag-uswag kang sa buong syudad. Lokal na turismo, mapadagos ang progreso, tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay G. Rosal, kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo na kita, Geraldine Rosal. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kang programa, ikaduhang kabtang na kita, Tingog kan Banwaan. Nasa linya si Luens. Luens, good morning, go ahead. Yes, salamat abi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga parantabay. Location kan na DCG Benyos tabi Sir Pio, niya on digdi sa Bureau of Fire Protection Region 5 on assignment tabi Sir Pio. Makakaulay niya to sa ngunyan si Fire Superintendent Hyacinth Grahida. Ini may kinaaraman tabi Sir Pio sa paghagad ng reaksyon sa iya matapos na siya ma-reinstate sa serbisyo sa Bureau of Fire Protection Regional Office number 5. As in mga nagkapirang mga pagdakuman sa iyang ganado sa ibungkan na sa iyang pinagkahampang na mga nagkapirang mga kontrobersiya na sa iyang nalagpasan. Ma'am, maray na aga po lato kita sa DCGB. So ma'am, maaga lang tabi kami ng reaksyon. Ako kasi Nagwara-wara ang signal mo, Luens. Hello, Ma'am Hyacinth. Good morning. We're very sorry. Nag-fade ang signal. Luens, makiayos ng location mo na signal sa nagwara-wara. Hello? Hello, Luens. Madam Hyacinth. Nakamonitor ka, Luens. Tabi, paki-redial. Hello, go ahead. Hello? Yan, pakiayos na lang muna, Luens, sa kanistorya dyan sa luwas. Mentas tanto, mantang pinag-ayos ang linya ni Luens, ilog ta muna si Pading Al Armario, hali dyan sa luwas. Kumpadreng Al, good morning, mantabi Pading Al, go ahead. Good morning, Padi. Pighinguaman kan ako Bicol Party List. Mapakusog pa ang kampanya ninda sa pag-recover kan mga kakahuyan na nagkakawara na sa satuyang palibot. Sa pahayag ni Attorney Romero Bones,
Ana second nominee ka na ko Bicol Party List na saro sa indang mga programa ko niya na prioridad iyo ang forestry rehabilitation. Kung nasain dahil sa pagkakalbunakan mga kabubuldan, lalo digdi sa Bicol Region, iyo yan ang saro sa rireparo ninda sa intirong probinsya kan Kabicolan na magkaigwanin mga programa giharay sa pagbabalik o sa pagtatanom giharay nin mga similya nin kakahoyan tanganin pag-abot ng panahon. Mapakinabangan ini asin maibalik ang manungod sa kagayunan kan mga kadlagan digdi sa palibot dahil sa mga pananom na ini. Asin sa mga programa man kan iba-ibang grupo talagang minasuporta. Ako Bicol kan siring na lakdang partiyan nasa indang pigudoonan ngunyan iyo ang forestry rehabilitation digdi sa Rion, Bicol. Yan pa informasyon, Alarmario, DCGB. Okay na ang linya ni Luen. Sa testing natin ang linya ni Luen. Sali dyan sa Regional Office kan Bureau of Fire Protection. Isiyon ta bunjing pag-signal na lang tabi ha. Luens, go ahead Luens. Hello, Sir Pio. Go. Okay ng signal. Ano na tabi si Madam Hayas, try na tabi sa team. Hello, good morning. Yes, good morning Ma'am Hyacinth and welcome back sa Serbisyo Tabi. Iyo po, sir. Ano po? Hello? Hello, Sir Pio. Nadadangog mo po ako? Yes, nadadangog ka kang bilog na kinaaban Madam Hyacinth. Go ahead Tabi. Hello? Luens, naka-monitor ka Luens, paki-regular kang monitor muna dyan Tabi Luens. Bunjing, happy akon mo nahanap buhay mo na Tabi Bunjing, mantapigayos ni Luens. Ang sa iyang signal dyan, ano, okay na ba? Luens, may monitor ba dyan Luens? Okay, signal dyan? Ilang po. Hello? Go ahead Luens. Okay na. Bigdita kita medyo malaki kaya digdian na signal sa laog tabi iyo. Change kami ki area. Pababa kami madali na didikay kami sa laog tan opisina. Ina po ta Sir Pio si Madam Hyacinth Graida. Ma'am, good morning Sir Pio. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, Ma'am Hyacinth. Good morning. How do I come in Tabi? Hello, Ma'am Hyacinth. Hello, Sir Pio. Yes, Ma'am. Pasensya na at ang signal maluya. Welcome back sa Serbisyo Tabi, Madam. Bunjing, paki-ko na lang Tabi ha. Paki-cut na lang Bunjing Tabi and hanap buhay mo na kita. Mabalik ang programa. Pakalis ka ng pagirumdom. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, 1 alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng
APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga iligal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayan. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawali ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy! Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Sa pagitan. Gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkalapit na magkahiwalay ang kahapon at bukas. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Ang nasa pagitan, laging nasa pagitan. San Miguel, Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Aga-aga mo sa office. Holiday naman. Beer call it sa fam. Drink responsibly. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Wow, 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 wow.
Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray po bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep. Mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maliate, paracetamol, Neozep Forte. Dadapol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Arabutan na ang mga kandidato tatabunjing kaso nakaagi si Nana Lene tapos si BBM. Ngunya naman maabot si Isko, buda si Doc Willie. Diyan na hapon may rally diyan sa nagbaralik ba yung mga rally naman bunjing mga rally sa Daraga Sinda, Daraga alas 3 sa gymnasium kan Bagumbayan Daraga. Yan. Kuda mga motorcade man Paligaspi, aling Daraga 4:30 PM. So grupo ni Isko na Moreno, iyo man ang bisita tadig di sa Albay Asin sa siyudad ni Legazpi. Nga diyan igunin rally diyan sa Bagumbayan Covered Court kan Daraga. Kuda mga motorcade taw-taw na hapon. Salamat po kasi doon paginan nyo kamang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Manager Mardela ko po, si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas